setshwantsho sa eng se nkgono? Ke setshwantsho sa polasi ya bontatemoholo. Ha ke santse ke le dilemong tsa hao Pula, re ne re atisa ho bapala ha monate polasing. Jwale ho ile a etsahalang ka yona? Ke mmuso wa ba basweu o neng o busa Afrika ka nako eo. O ile wa re utswetsa naha ya rona yohle. Empa hobaneng? Mehleng eo baetapele le melao ya bona e ne e kgohlahetse. Batho ba batsho ba bangata ba ile ba lahlehelwa ke tsohle. Lelapa la rona le ile la qobellwa hore le siye tsohle. Ke mohau haholo nkgono. Seo e ne se toka. Ke a tseba Pula. Ha hona ya nang le toka ya ho inkela naha le ha e ka ba eng ho tswa ho ba bang. Empa baetapele ba rona ba batjha sethatong ba ile ba ikgutlisa. Le ka nnete ke thabetse seo. Jwale tsamaya o lo ipapalla le metswalle. E ka re ba se ba o emetse kwana Thakaneng. Nna Jeje ke bona polasi ena ya nkgono ena e shebahala ena e le ntle. Mme nna ke thabela ha ile ya kgutlisetswa ho yena. Mme nkgono wa ka o re lokela hore bohle re kgathallane, re ratane, re ska ra lahlana. Kaofela ha rona re lokela ho utlwana, re arolelane. Ho utswetsana ha wa loka. Ho hang. Hey, aha. O nepile Navita. Gigi, e kae buka yane ya mehlolo ya makgomo? Aha, ke yona e. Ke hantle. Ke a di rata ditshomo tsa hao monghadi Zi. Ha se moo he jwale. Ba re e ne re kgale haholo ka hara Afrika. Ho ne ho phela mohlape wa kgomo tsa mohlolo. Di ne di rometswe ke moya wa bodumedi ho tla thusa batho. Kgomo tsena di ne di phetse hantle ho feta tsohle lefatsheng. Di ne di fana ka lebese le molemo, e leng sejo sa bohlokwa seo batho ba se hlokang ba motse. Ho ne ho ena le mafahla a tshwanang a bashimane a neng a disa dikgomo tsena. Dona re yang dikgomo. Re ya kona. Re latele. Mme ya re ka le leng dijanama tsa fihla. Banna ba motse o mong ba phelang ka ho tsoma le boshodu. Mashodu a ile a hlasela, empa maruma a na sa etse dikgomo letho. Di ne di sireleditswe ke mohlolo o di bueng ke moya wa bodumedi. Sena se ile sa halefisa mashodu hampe. Ke kala ho e bona jwale ntwe tjena. Le nna ha ke tsebe. Ha re kwetleng bashimane bane ba tle ba re jwetse nnete. Bashimane bano ba ne ba tshwile hampe. Ronkwano bashi. Yo! Thusa! Re a le kopa. Ha ke ne re tlohele. Banna bana ba tseba hore kgomo tsa mohlolo di tla sala bashimane morao. Ka hoo ba ile ba ba qobella hore ba etele dikgomo pele ho ya tshela noka ho di isa motseng wa bona. Re ka lena le a sebetsa. Haufinyane re tla be re na le nama e ngata ho tlatsa mehodi ya rona. Moya wa bodumedi o no kgenetse banna bana hampe ka baka la ho utswa dikgomo le ho sota bashimane bana. O ile wa etsa qeto ya ho ba ruta thuto. Ke a le kopa. Re tlohele re tsamaye. Ke ka hobaneng ha ne re etsa tjena le re sotle. Ntse ha mahlodu a phomolela bosiu, a ile a keteka. Ba ne ba nahana hore ba bile bohlale hore ba utswe dikgomo. Mashodu ana a ile a ja e nngwe ya dikgomo. Mpa tsa bona di ile tsa tlala ba fora hore ba robale. Sena se ile sa nna bashimane monyetla o ba nentse ba o emetse. Ha re ya moreso, potlaka. Ha re itahle pele ba tswa ba re tlama hape.
bashimane ba ne ba kgenne hampe ha ba elellwa gore kgomo eo ba e ratang haholo ke yona e jeweng. Kwano ha re itleke re tlilo le pholosa kaofela. Bashimane ba ile ba etela dikgomo tse ding pele mashodu a tsoha hape. Mashodu a la tsoha o so senyehile, a ile a batla hohle a hlokomela hore bashimane ba ile. A ile a kgena hampe mme a supana ka menwana hore ba hlolele ho disa le hore ba tlohetse bashimane hore ba nyamele. Ho sa le jwalo bashimane ba ile ba fihla nokeng, ba ile ba hweletsa ho moya wa bodumedi hore o ba thuse ho tshedisa dikgomo ka polokeho. Ntate ya mohau re thuse o re fe tsela ya hore re tshele noka ena. Moya wa lentswe o ile wa utlwa thapelo ya bona. Ka tshohanyetso metsi a ile a arohana jwale ka hae ka ke mohlobo. Yao sena ke dimakatso potlaka ha re tshele e sa le hona jwale. Bashimane ba ile ba phakisa ba tshedisa dikgomo mobung o ommeng wa noka. Empa mashodu a ne a sa le haufi le bona. Bona metsi a sena se etsahala jwang? Hore ke a kgathalla ha re ba o lateleng re tlohele ho ahlama. Bashimane le makgomo ba ile ba kgona ho finyella ka mose wa ho noka. Ba ile ba opeta matsoho ya ba metsi a kgutla ka potlako a kwenya mashodu ano kaofela. Sena se tla ba ruta hore ba tlohele ho tsamaya ba utswa ntho tsa batho. O ile ha sala mona le monto ho ba paki ya sena. Jwale banna ba bang ba kae? O ile a tswa haholo a mmathala ntshwego ho kgutlela morao motseng. Jowe ke bonoi hona hanka ke ka hlola ke utswetsa batho ba bang bophelong ba ka lekgala. Mafahla la etella kgomo tsa mohlolo pele di kgutsitsetsa naheng ya bona. Ho monate jwale. Jwale re kgutletse ha borona. Mashodu ana a kgopo a ile a ithuta thuto. Mashodu a kgopo a ile a ithuta thuto ya ona. A ile a tseba hore boshodu ha se ntho e lokileng. Ke tshepa ha hona ya ileng ya leka ho utswa le ho nka thepa ya bashimane bane ho fihlela ka jena. Monghadi nang nka buka ena ka isa ho nkgona. E tla mo hopotsa hore polasi ya hae e ne e utswe jwang qetellong ya kgutlela ho yena. Ke a kgolwa ha ba la tsumo ena e tla etsa ga ikutlwa monate. Ha simo. Bo le nna ke a tshepa o tla ba jwang. Zumbe, Zumbaya, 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 Sifunda ngayo
udaba leliswe liphela indlovu zonke zihlala nathi uyeyeni ngonyama nendlovu sihlala nazo thina Basumba